Республикӕ Хуссар Ирыстоны прокуратурӕ Конституцимӕ законтӕ ӕххӕст кӕнгӕ, ахсы сӕйраг бынат ӕмбӕстӕгты ӕмӕ организациты бартӕ ӕмӕ законон интерестӕ хъахъхъӕныны хъуыддаджы. Прокуратурӕйы сӕйрагдӕр къабӕзтӕй иу законвӕрынады хӕлдтыты фӕдыл цы куырдиӕттӕ цӕуы, уыдонмӕ хъус дарын. Прокуратурӕйы органтӕ сӕ барты фӕлгӕтты сӕ хъус дарынц ахӕм сидтытӕм, кӕцытӕ ис информаци законвӕрынады хӕлдтыты тыххӕй. Ахсджиаг у, прокурор бадзырдмӕ куы ркӕса ӕмӕ уынаффӕ куы рахӕсса, уӕддӕр домӕгӕн кӕй ис фадат ӕмӕ йӕ бартӕ хъахъхъӕныны тыххӕй тӕрхондонмӕ сидт бадӕтта. Уый фадат дӕтты архайдтыты закъонмӕ ӕмӕ прокуратурӕйы органты уынаффӕтӕм хӕдбар тӕрхондоны цӕстдардӕн. Уӕлдай хъусдард цӕуы тӕрхондоны уынаффӕтӕм. Ахӕм уынаффӕтыл бахъаст кӕныны фадат ис ӕрмӕстдӕр уӕлдӕр прокурортӕм. Уый у тӕрхондоны системӕйы спецификӕ ӕмӕ тӕрхонгӕнӕджы хӕдбардзинады принцип ӕххӕст кӕныны ӕнӕмӕнгхъӕугӕ хъуыддаг. Прокуратурӕйы органты хъусдард сидтытӕм хӕс цӕуы Республикӕ Хуссар Ирыстоны законы дӕсӕм статьяйы Республикӕ Хуссар Ирыстоны прокуратурӕйы тыххӕй. Закъон ӕвӕры бӕлвырд ӕмгъуыд бадзырдтӕ ӕркӕсыны тыххӕй куыд вӕййы, афтӕ 30 боны куы рацӕуа. Кӕддӕрты кӕд ӕмӕ бахъӕуы фылдӕр рӕстӕг басгарынӕн, уӕд ӕркаст ӕмгъуыд фӕфылдӕр кӕнынц, фӕлӕ 30 бонӕй фылдӕр нӕ. Ӕмӕ йӕ хъастгӕнӕгӕн ӕнӕмӕнгӕй хъӕуы фехъусын кӕнын. Сидты цы фарстатӕ ис, уыдонӕн хъуамӕ дӕтт ӕрцӕуа бӕлвырд дзуаппытӕ. Бадзырды разы куы нӕ уа, уӕд хъастгӕнӕгӕн ӕнӕмӕнг бамбарын кӕнын, цы уынаффӕ рахастой, уый хъаст кӕныны фӕтк, стӕй тӕрхондонмӕ бадӕттыны бар, кӕд закъонмӕ гӕсгӕ амынд у, уӕд. Уый фадат дӕтты прокуратурӕйы архайды рӕсуг ӕмӕ ӕнцонӕмбарындзинад ӕмӕ хъастгӕнӕгӕн фадат дӕтты йӕ бар хъахъхъӕнынӕн сӕххӕст кӕнынӕн. Законы хӕлдтытӕ куы рабӕрӕг уой, уӕд прокурор мадзӕлттӕ аразы, цӕмӕй аххосджынтӕ закъонмӕ гӕсгӕ дзуапп дӕттой. Уыцы мадзӕлтты гӕнӕн ис ӕмӕ уа законы хӕлдтытӕ аиуварс кӕныны тыххӕй хъуыдытӕ бахӕссын, административон барадхалӕнты тыххӕй хъуыддӕгтӕ саразын, фӕдысгарӕн органтӕм ӕрмӕг арвитын уголовон хъуыддаг байгом кӕныны фарст аскъуыддзаг кӕныны тыххӕй, ӕмбӕстӕгтӕ ӕмӕ организациты бартӕ ӕмӕ закъонон интерестӕ хъахъхъӕныны тыххӕй тӕрхондонмӕ бахъаст кӕныны домӕн курдиӕттимӕ. Нӕй гӕнӕн ӕмӕ хъаст ӕрцӕуа ӕрвыст органтӕм кӕнӕ бӕрнон кусӕгмӕ, кӕцыйӕн йӕ уынаффӕ ӕмӕ архайд хъаст ӕрцӕуынц. Уыцы фӕтк ӕххӕст кӕны ӕркӕсинаг хъуыддаг, цӕмӕй объективон ӕмӕ ӕнӕхӕрамӕй хӕлд ӕрцӕуа, цӕмӕй хъастгӕнӕгмӕ ӕнӕварсон ахаст ма уа. Ӕмбӕстӕгты сидтытӕм ӕркӕсын у прокуратурӕйы органты ахсджиаг хӕс. Йӕ нысан у закъон ӕмӕ бартӕ хъахъхъӕнын. Йӕ бартӕ хӕлд кӕмӕн ӕрцыдысты, уыцы ӕмбӕстӕгтӕн бар ис прокуратурӕйы органтӕ сӕ интерестӕ бахъахъхъӕныны тыххӕй бадзурын. Прокуратурӕйы архайдта куыст уыцы къабӕзты ӕмбӕстӕгты ӕууӕнк фидар кӕныны ахсджиаг фактор паддзахадмӕ ӕмӕ йӕ институттӕм.